baratanga bakoresha umwanya neza 45 kugira ngo bace bahagarika haba shalom Shafukiza shalom la nyumba murabona umwambaro utandukanye na Kiboso amali kisa abana rero basora kwa chasi ibyabo abana basi byaho bari kurane cyane niwabera amashikamsi amashimesha rero nabo bagenda bafise ni kubera ku myaka cyangwa kubyuka bagashyira ku myaka 16 rero aba nabo bagenda bafise ubumenyi butandukanye mugabo ikigwa baba barize bakava kuri umwe ry'abavandimwe bakavuga bagashyika kuri iki cyiciro amashimesha cyane rwose kabisa umwana kabisa Ego urasire yahonze amasegonda 45 muri yasigaye gusa kugira ngo nabo babisabane abo rero nabone barazi ku mpano Imana yabahaye bayikora neza hama iminota turamaze kwirekura ubunyene baratanga bakoresha umwanya neza 45 kugira ngo bace bahagarika hama shalom shafukiza shalom la nyumba babahungu babegera hafi ndikunda bategura babegera hafi abantu bakunye
ego nabo turi kubuhinga bw'ivyuma bo kongereza instrumentale kugira ngo yumvikane neza. umwanya mukore mugabo nawe muyumvire ko mugerageze kugira ngo umwanya nturangire bitarahera. Benshi bashobora kubata munsi umwana wa paseri wacu wa misiyoni, benshi bashobora kubata munsi turamuzi. Baramukanguye rero baramukanguye bisanga sasa chajiya azanyasi yego wo muri kinyaguti muri cyo genda ndimo ariko hariya mu ngando ndabona yuko ibintu biba bimeze neza. Ego hariya mu ngando biba bimeze neza. Hari mu ruta ababyeyi bafise ugwaruka bafise abasore n'inkumi bera ku mwana mutoya bose barabakeneye hariya imuruta bakeneye kugira ngo babigishe ibijyanye n'iby'impwemu n'iby'umubiri byose. Abo rero baha amashyi menshi cyane kubera yuko barakoze nabo bagomba barabigisha kugeza bakuze bakabasha kubwite ngabo rero abasha kubwite ariko wasingira mutambwira ko ntabwo ashobora bahitanye umurongozi mukuru ntara kugira ngo asike abafashe kugira ngo asubize wa
umurongozi yego bariko bitegura gusubiza wa mwanya bari babahaye yego kugira ngo bashyikize raporo ku barongozi bari babahaye umwanya yego bahitanye umurongozi mukuru intara kugira ngo ashyire abafashe yego kugira ngo basubize wa mwanya